Rääkisime sel kursusel meediast ja sellest, kuidas meedia mõjutab meie elu. Käsitlesime eri manipuleerimistüüpe ning õppisime neid märkama ja end nende eest kaitsma. Teeme nüüd kokkuvõtte näpunäidetest, mis aitavad meil selles teemas navigeerida. Reegel number 1 ehk viie võtte reegel. Võtte number 1. Kontrolli allikat. Algse või originaalallika juurde pöördumine on tähtis ettevaatusabinõu, sest mõnel juhul võib informatsioon moonduda. Eriti kui see jõuab sinuni kellegi teise tõlgendusena. Kui artiklil või postitusel ei ole allikaid, tasub kahelda, kes ja mis eesmärgil selle tegi. Tee artikli teemal kiire otsing. Võtte number 2. Kontrolli kuupäeva. Pööra tähelepanu avaldamise kuupäevale. On see ajakohane? Kas ja millal on seda muudetud? Muudatuste kontrollimiseks saad kasutada tööriista nimega Wayback Machine. Võtte number 3. Kontrolli väljaande omaniku. Kui väljaanne ei avalda ise, mis gruppi või kontsernida kuulub või kes on selle omanik, peaksid seda infot otsima mujalt. Võtte number 4. Kontrolli tõendeid. Analüüsi loos esitatud tõendusmaterjali otsides infot vahenditega, mida pead usaldusväärseks. Üks tõendite tüüp, mida sageli kuritarvitatakse, on arvud ja statistika. Selle vastu võitlemiseks on mitu võimalust. Mõtle esitatud numbritele, kas need on loogilised. Kui artiklis on allika link, klikka sellel. Kui nimi, googelda seda. Kontrolli, kas allika jutt tundub loo kontekstis loogiline. Kas nad räägivad samast asjast? Mõtle, kas allikas asub loos loogilises kohas või tundub sulle, et ta on kuskile vahele nii muu seas ära peidetud. Kui kahtled, püüa leida usaldusväärne allikas, kust info ise järele kontrollida. Võtte number 5. Kontrolli visuaale. Internet on täis fotosid, mida kasutatakse lugude ja väidete illustreerimiseks. Probleem seisneb selles, et need võivad olla tehtud hoopis mujal, hoopis teisel ajal või hoopis teisest sündmusest. Sellega üritatakse inimesi petta. Tekitada segadust ja pahameelt. Pildi otsimine otsingumootori abil ei ole alati lahendus, kuid sageli aitab see meil kindlaks teha, kas pilti on varem kasutatud või seda algse versiooniga võrreldes muudetud. Tee videokontroll. Pane otsingumootorisse pisipilt või ekraanipilt videost, proovi leida varaseim üleslaaditud video, loe kommentaare ja kontrolli video loojaid. Reegel number 2. Hoia oma emotsioone ja eelarvamusi kontrolli all. Vale on kergesti tuvastatav, seda eriti siis, kui tekst on meie seisukohtadega vastuolus. Palju raskem on aga uskuda, et autor on valetaja, kui tekst toetab meie arvamust. Me kõik oleme erapoolikud. See on inimloomuses. Nii töötab meie aju. Me analüüsime inimesi stereotüüpide põhjal. Stereotüübid võivad aga olla kahjulikud, lausa niivõrd, et pööravad inimesed, isegi terved rahvad, üksteise vastu. Mis on sinu eelarvamused? Nende teadvustamine on esimene samm, kuidas valede levikut takistada. Reegel number 3. Ära lase algoritmidel end juhtida. Sotsiaalmeediast uudiseid hankides langeda algoritmide ohvriks. Algoritmide eesmärk ei ole tuua sinuni tähtsat infot maailmast, vaid lahutada su meelt ja hoida sinu tähelepanu platvormil. Seda siis satud info mulli, kus sinuni jõuab ainult sulle meeldiv info. Uuri eri teemasid ja allikaid. Mõtle, diskuteeri eri teemadel sõprade, õpetajate ja vanematega. Reegel number 4. Hoia valel ja vaenulikul infol siin peal. Nagu me juba teame, on kõige tõhusamas propagandas ja tahtlikult vales infos sageli terake tõtt, mis muudab meid selle suhtes vastuvõtlikuks. Sel põhjusel peame pidevalt õppima moonutatud ja vale info tunnuseid tuvastama, et mõista, kellele on selle levitamisest kasu. Nii suudame probleeme ennetada ja olla proaktiivsed. Nii ei raiskame hiljem oma energiat tagajärgede korvamiseks. Reegel number 5. Juhi tehnikat, muidu juhib tehnika sind. Kui lubad endal ja oma mõtteil liiga palju uitama minna, muutub see harjumuseks. Saame selle vältimiseks ühteist teha. Proovi digimaailmast aegajalt puhata. Seda eriti siis, kui tunned, et oled ülekoormatud, raskemeelne ja stressis. Mida see tähendab? See tähendab, et annad endale rahu. Selleks kustuta telefonist sotsiaalmeedia äppid. Kui see tundub esialgu liiga kardinaalne muutus, alusta sellest, et lülitad kõik märguanded välja ja asetad äppid kuskile mujale, mitte avakuvale. Võime vahepeal automaatselt, eneselegi teadmata sotsiaalmeediasse kolama minna. Ehk on sinulgi seda ette tulnud. Ole uudishimulik.
Suhtle inimestega väljaspool oma lähikonda, et laiendada ettekujutust maailmast ja lõhkuda stereotüüpe. Sinu harjumused on tähtsad, seega alusta nende muutmisest. Kontrolli sind ümbritsevat infot ja ole alati valvel. Muuda meediakirjaoskus oma elustiili osaks. Sel kursusel oled omandanud oskused, mis aitavad sul end valeinfo eest kaitsta. Oled kõvasti tööd teinud. Usu, sa oskad end kaitsta. Võid valeinfo kohta õpitud jagada ka teistega. Pea meeles ka seda, et tehnoloogia areneb. See on vältimatu. Pead kogu elu jooksul õppima uusi asju, et kaitsta end manipuleerimise eest. Oled justkui tervislike infotarbimisharjumuste saadik. Saad seda uut elustiili teistelegi tutvustada, kuid esialgu peaksid kindlasti suuremalt jaalt keskenduma ise endale. Sa tead, kuidas teha nii, et peaksid emotsionaalsele manipuleerimisele paremini vastu ja kohaneksid infokeskkonna kiirete muutustega. Oled teadlik infokorratusest ja sellest, et eksisteerib nii valeinfo, mida luuakse ja levitatakse kogemata, valeinfo, mida levitatakse meelega, kui ka info, mis on näiteks tundlik, ent mille levitamise eesmärk on teha kellelegi kahju. Iga ühel meist on õigus otsustada, millist meediat kasutada ja mida jagada. Kui teeme oma harjumusi kujundades läbimõeldud otsuseid, võivad meist saada vastutustundlikumad meediakasutajad. Niisiis, alusta sellega juba täna.